Song damsao ripeng sakgni dongachim. Uamangni bimingkora saksakode Miljeng aro saksakode Bojeng mingachim, aro uamangara apsan skulon re·achim. Mai Miljeng, an·chingde da·alba apsan apsan grongtaijokde. Apsan apsan ong·aijokde an·chingde da·alba sakgnian. Oe Bojeng, angara 8 bajioni nokni ong·katrongajokona, andaken apsan apsan somoi sokai an·chingde. Mai Bojeng, nokchide gimikan namtokengama? Namengaba Miljeng, gimikan namtokengaba. Eo Bojeng, maiko agangen. Nokchide ang nogipa saksa donga. Indakpile poraia man·a. Angna baten poraia man·a bede. Gimik subject-on 90, 80 dake man·gipasa. Eo, nang nogipade indakpile poraia man·bebeamo. An·chingnan batangjokde indakode. Miljengara pangnan an·tangni ripengtangna, Bojengna pangnan an·tangni nogipako gaora dake agansimaiachim, lekka man·a, poraina man·a ine pangnan agansimaiachim. Nikeming nogipaba 80, 90 dakesa, science maths-oba pangnan indake man·a gong·a ine pangnan Bojengna Miljengara agansimaia. Ia Miljengde pangna pangnan nogipako aganronga daka. Nogipara indakpile poraia changana. Pangnan indakpile agane gaora gaora dake agana daka. Nogipara indaken silama silenggenchim maira nogipara. Angde niknaba sikachim silenggenkon. Me·chikrangde poraia man·giparangde mandeba siljola jokona. Poraiaba man·engen, indaken bia silba siljolengen. Da·alde anga Miljengmang nokchi roramna re·anggen. Ia Miljeng jara dakgipa noko rosoama, rosojawama? Anga da·o re·anggen. Aiao, songadam ma·ataia. Ia Miljengmang songde ramaba indakpile namja. Gari salnaba indakpile smooth ong·e man·ja. Ia Miljengara noko roama, rosojaenggenma? Pangna pangna nogipako gaora gaora dake agansima dakaia. Nigen anga da·alde, baita mancha sila nogipara. Mai Miljeng, namengama? Angade da·alsan na·song songkoba nikchenga. Namengaba Bojeng. Hai, hai, ching nokchi re·bo hai. Re·bamitingo ramao mamungba disturb dongbajakonba, namen sokbaekonba? Namen sokbaeba, mamung disturb ong·jaba. Hai re·bo hai. Indaken Bojeng Miljengmangni nokchi re·angaha. Unon Miljengni nogipako nina sike Bojeng bisongni nokchi re·angaha. Ian ching nokde, maiko agangen. Ching nokde indakaia dongja nikja. Na·ba tolbo. Silaiaba na·song nokara. Ga·suaba. Nono, ang ripeng Bojeng re·baa. Na·a charangko tarie on·sobo, bina cha·ani ringanirangko ready ka·e on·sobo. Anga bajarchi re·angkuna, undisa be·en kg-sarang ra·ekuna. Am, ong·aigenba, anga bina charangko rite on·soaigenba, na·a ta·rakbaibo. Hai asongbojok, na·ade neng·aba neng·engenok, saksan re·baima na·ara? Am, saksan re·baeba angara. Neng·ade neng·ja, maiko neng·na, gariose re·bajokona. Angade na·song nokko nikjanasa, nikna sikese re·baijok. Basakoni re·banade sikengachim, indakoba re·bana man·ja, somoi jokja, maiko dakgen. Dadaba nang·kode aganade aganronga, indiba na·ara changsaba re·baa dongjoljajokona, nigen da·osa nang·koba nikchenga. Nang dadani kattakode maiko agangen. Pangnan nang·kosa aganjringa dakaia biade. Ang nogipade poraia man·a, ang nogipade poraina gong·a ine aganjringa dakaia. Na·de porainaba changbe man·bebeakon. Aiao na·aba dadani kattarangko, bini tol·engarangko bani man·pana angara, man·a man·ja. Na·de maths science-rangoba mark bang·e bang·e man·anakonde, nang dada aganronga. Na·aba dadani kattako maiko agana, bini aganako na·aba bebe ra·ema, anga cha ritna, hai na·aba kitchen-chi re·bo uchi ringainade. Indake na·ara pangnan re·bae rorongpabo, Skangoni nang·ni bimingko kinde knaronga, dadani aganako. Indiba maidakgipa mande ong·engen ine angara chanchiaia. Da·osa nang·koba nikade nikchenga jokona. Re·bana inoba re·bana man·ja mai dake nangaba. Porainaba nanga, kamba ka·na nanga noko. Indaken jokja. Indakemang na·aba ia bilsian matric seaengakonba. Hoe ia bilsian matric sena am·enga, mai na·aba angming matric pass ka·ode apsan college re·na am·engama? Pass ka·chengbo, namaigenba apsan college re·na namaigenba. Nang dadaming ripeng dakana batede nangmingan namkalgen. Pass ka·chengbo, na·de pass de ka·aigen, anga ma·sienga. De cha ringchengbojok, cha ka·singrong tangode, aiao cha·aniba cha·ataibo. Indaken Bojeng aro Nobita grongrike bisong sakgnian kusi ong·grikaha. Indaken Bojeng Nobitarang nokchi gisepo gisepo aro bisong nokchi re·angrongachim. Uni bilsio Nobitaba matric pass ka·aha aro bisong apsan sakgni college re·aha. Skang chingni poraimiting skulo re·mitingode, nang adagipa mingsa chingara indake gisep gisepo re·rongachimba. Da·ode nang·mingsa re·na nangaijok. Dadade angni college re·gipaode re·na sikjana, biade dingtangosa re·engaha. Biade da·ode gipinchi re·angaha, hostel-osajok biade da·ode. Namaijok na·a da·ode? Nang dadaba nang·ko mingsringjringa daka, angaba nikara nikja, niknara sika daka. Da·ode sal sal nang·ko nike rona man·engjok. Apsan apsan be re·na man·engahaba an·chingara da·ode. Angade pulsa gita nameba nikaijok. Na·ara knalba re·bagenma, an·ching college sokbaengaha. College-o poraiaba basak agalan matchotangjok man·, ma·sirikjajok angade bilsikon. Da·o poraia matchote mai dakna am·enga na·ara, maiko miksongenga? Maikobarang ka·na chanchiengama? Maiko daken, alamala service am·gen, uno man·jajokode segipa ra·enok, maiko daken, noktang dake cha·ani agre. Namaia nang·ni chanchiaba, me·chikrangde altu altu chanchina man·aia, chinga me·asade, skangde kamaichengna nanggen, uni ja·mansa, jikgipa ra·ani kattade ja·mansa ong·aigenok, kamaini ja·mansa. Kam man·ama man·ja, maiko ka·e cha·gen, maiko dakgen, chanchichengna nanggen chingade uni ja·mansa. Jikgipa ra·ani giminde ja·mansa chanchigenok chingade last-osa. Indaken Bojeng Nobitana ka·sanapengahachim. Unon Bojeng parakna pa·jaengachim. Uamang poraie man·ani ja·mano adita bilsirangna grongrikna man·jahachim. Indaken salsao Nobita aro Bojeng grongriktaiaha. Indaken Nobita Bojengna aganaha. Angnade chawari rimbaengaha, na·aba chingni biao re·bapabo ine Nobita Bojengna aganaha. Oi Bojeng, angade nang·ko uia mininian nang·ko am·engachim, da·osa nang·koba niktaiajok. Angade nang·na mingsa katta agana nangengachim. Angnade baba chawari rimbajok, na·aba chingni biachi re·bapabone. Chawari? Ma mai dakesa chawari rimbaijok nang·nara? Angade mamung koboran man·ja. Da·osa knaenga ian. Nang·ko anga indakpile am·a aro gipinrangkoba nang·ko anga sing·a, unoba man·an man·ja nang·ko, da·osa niktaijok, na·ara maike ma·sipagnok. Indakeming biara basako ka·na am·enga? Da·o January-ni 15-o ka·na am·enga, na·aba re·bapabone. Na·ba on·tisaba angnaba uiatja, jasarang skang uiaton namachim. Anga nang·ko da·alsa gronga, nang·ko maidake aganpagnok angara. Maiba ade re·skaignok, na·a roskaiboha. Anga skangnin parakoba namachim, angaba gisik tangtango mikchae donga dakjok. Da·ode ma·gipa pagiparangde bina chawari rimbae on·jokna. Angade indin ong·aijok. Cha·aba cha·na sikjaengjok, ringnaba sikjaengjok angade. Indaken Bojeng Nobitako man·jaimingan salgittam walgittamna mi cha·gija okgimu roaha. Okkria amchakchi salgittam walgittamna mi cha·gija roemingna Bojengba mi cha·aiaha. Ripengrang, mikchattangko man·jaode na·simangba okgimu chaknabe, mirangkode cha·aibo. Dakeming na·simang ia video-ko namnikode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo. Aro channel-o gital dake re·baenggenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisenggipa sakantikon mitela.